cómo quitar el sonido de la cámara en iPhone 17. Si quieres quitar el sonido de la cámara en tu iPhone 17, en este vídeo te voy a enseñar la manera más rápida para quitar el sonido. Lo que vamos a hacer es activar el modo silencio. Lo puedes activar de distintas formas. En la parte izquierda tiene 3 botones el iPhone 17. El botón de arriba del todo es el que activa y desactiva el modo silencio. Lo mantienes pulsado, ahora mismo estaría en sonido, lo vuelvo a mantener pulsado y ahora mismo ya el teléfono está en silencio, ya no va a sonar nada. También lo puedes activar y desactivar, que es lo que queremos desactivar desde aquí, ¿vale? Le das a la campanita y cuando esté tachada y esté así de color rojo, estaríamos quitando el sonido de la cámara y de todo el teléfono. Y así sería. Espero que te haya servido. Hasta la próxima.